Sarsing Kro ta Chinthong constituency pen BJP aticket hangdunji. MAC kangvai mate election nangtebokpiklo. Laso ajok jasemet non KAAC kacharibom BJP asong aticket kachithi ke ram merok kedam asonsi aphi-ong ahir ingtang-ong. Lasonsi Nijang Karbi Anglong Chinthong constituency along ta BJP aticket kehang kachiting rinti alam nangklangbomlo. Non MAC kikibom mate KAAC IEM Pradip Rongpi, Augustine Kramsa pen chenglok atum le BJP aticket kehang KAAC a CEM aharchi ason ajo adap ta kidun krikra asonsi thanbang barim Sarsing Kro ta Chinthong constituency pen BJP aticket hangdunji pusi Therepon niphai 16 arni amethang ahem along pherangke amei phapon. Alangli kejongpon ateng ke Chinthong arat atum alo rong onglo. Lasi non aphoi ke Chinthong along amahang thekvek aphansi BJP atum ticket pipon nangji, lasi neli ke Chinthong alongsi mahang ketheklo. Kethe kedinglo, lasi neli ta BJP asong aticket hangdunji pusi pherangke amei along lamthe chepaklangpon. Lapen alangli BJP aticket kechepalongji aphan dode sangse BJP asong klembang atum penta chingki chethanbomlo pusi ningjepon. Lapen alangli jongsi BJP aticket longloklo pulote kehai angthek mepikji puta lamthe chepaklangpon. Labangso abirta nangkepale atum lake Vothatlangso pen Khorsing Teron lapen Longki Bey, Malong News. Non kevangji Karbi Anglong MAC kangvai, laso aputhak, lasi nelihin pen mathalo je hok ta hoklo, Chinthong ke pu-an adin, pu-an abosor, pu-an aningkan alo rong onglo, lapen angtan pen lok. Lasi non pu-an ke emethang mate Chinthong angkang amonit pensi itum charjap nangpo pusi, laso neli kamunthi dam pensi neli ta BJP mate non kacharibom asorkar ahin pensi ticket kehangji pusi neli kemanglo. Lasi jongsi laso ticket jongsi longlok pulote neli chepahai unvekji. Nangli ante non ticket longji pu nangli ko-an akha do? Ticket longji abangke pu-an akha ne 100% pu-an neli pu un-e. Sitame penang an nelitum non chingki chingvaibom, dambom, chethan chimumbom pen ke kelongji angring si neli kedo, nelitum ke lahelo pen chipulo. Nelitum ostro ke lahelo. Number 1 ke local mate methang Chinthong angkang amonit nangpo. Number hini abangke pudamlote ilitum dak ke ke-ongdung arat mate ke-ongnei Chinthong along ke itum Honghari mate Hindu helo. Lasi lahai ahin penta non kacharibom kedobom asorkar atum pada lahai alam ta neli pale ponlo. Lasi lahai penta munthi jibon ba alanglitum matha jibon pu laso neli ningit.